Sadece bir tane yeşil elma kullanarak evde cildinizi gerginleştirip yaşınızdan 10 yaş daha genç görünebilirsiniz. Hemen tarifime bakalım. Bir tane orta boy yeşil elmamın sadece yarısını kullanıyorum arkadaşlar. Robotuma küçük küçük doğrayıp robottan geçireceğim. Eğer robotunuz yoksa rendeleyerek de yapabilirsiniz. Robottan geçirdikten sonra süzgeçten geçirip suyunu çıkarıyoruz. Hemen diğer malzememe geçiyorum. Bir tane yumurta akı kullanacağım. Yumurta akı cildi sıkılaştırır, cildin derinlemesine temizlenmesini sağlar, cilt gözeneklerini küçültür, cilt kalitesini arttırır. Üzerine elma suyundan bir kaşık ekleyip iyice çatal ile çırpıyorum. Tamamen çırptıktan sonra cildinizi fırça ile sürebilirsiniz. Sürdükten sonra kurumaya bırakın ve tamamen gerginleşip kuruduktan sonra soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Bu maskemizden sonra hemen kremimize geçiyorum. 2-3 kaşık aloe vera jelini kaseme alıyorum ve üzerine 1 kaşık elma suyundan ekleyip iyice karıştırıyorum. Yeşil elma kırışıklığı önler, cilt rengini eşitler, cildi beyazlatır, lekeleri tedavi eder, kuru cildi nemlendirir, cilde parlaklık verir, pürüzsüz ve taze bir cilt sağlar. Bir kaşık daha ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Bu tamamen isteğinize bağlı. Sadece bir kaşık da ekleyebilirsiniz. Tamamen karıştırdıktan sonra son olarak birkaç yağ ekleyip tamamlıyorum. Gliserin ekliyorum arkadaşlar, bir çay kaşığı kadar. Ve jojoba yağı 5-6 damla da ekleyip karıştırıyorum. Ve artık kremimiz kullanıma hazır halde. Küçük krem kıvamı aktarıyorum. Yumurta akıyla yaptığımız maskeyi haftada 3 gün uygulayabilirsiniz. Bu kremi ise bir hafta boyunca her akşam yatmadan önce temiz cildinize sürüp yatabilirsiniz. Sabah kalktığınızda yıkayabilirsiniz. Sabah uyandığınızda cildinizdeki farkı anında görebileceksiniz arkadaşlar. Ve maskeyle birlikte düzenli kullandığınız zaman basit bir şekilde cildinizi gençleştirmiş olacaksınız. Sadece gençleştirme değil, lekelerinizden de kurtulmuş olacaksınız. Umarım sizler de yapar, beğenirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yeni tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.